Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijjar hóboror surhí. 2017re Rohingyalla juçor bosór hoói etebar goijjé ASEAN Rohingya Centre. Bormar babote UNor hás nomainda Miss Yanghee Lee sófor goijjé Bormat. Naypyidaw-ttu hás nomainda aijja zaibar asé Dhahat. Háftar bútore 22,000 lóti Rohingya Bangladec sáhara loiyé buli hoiyé UN-e. Rohingya ókkolore modot goríbolla saádde Malaysian NGO ókkolore norukíbolla Bormare hoiyé Said Hamide. BGB ókkole Mog tofadde gór ókkol báinge Cúdafarat. Bidecór hóboror surhí. Pakistanor furan army chief-ore banaiyé Arob Ettahadi fous ókkolor zimmadar. Siriyat Amerikar fous ókkole hámla gorí dozonor uore mari félaiyé IS-or membar ókkol. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. 8 tarikot Malaysia Institute of Integrity Kuala Lumpurot ASEAN Rohingya Centre Rohingyar mosibot ókkolor uore biyasana gorí 2017 cónore Rohingya sáñti juçor bosór hísafe elan goijjé. Mitin híbat bout NGO ókkol, Bormar babote OIC-r hás nomainda Tansiri Said Hamid Albaradde ar Vision-o házir accíl. 2017re Rohingyalla juçor bosór hoi elan gorí, duniyar somaj ókkole Rohingyar mosibotor uore faida goríbar moksod samne rakíbo buli ARC-r director Doctor Muhammad Helmi Ibrahime hoiyé. Arkanor Rohingya ókkolor uore ódor baáre ottisar solodde ottót Bormar babote UN-or hás nomainda Miss Yanghee Lee Bormat sófor goijjé. Sófor ibát 12 din foijjonto Bormat táki Arkan adde Kechingot zai hálot tahakik goríbar asé buli UN-or torfóttu hoiyé dé mozin zana giyé. Gelde hailla Miss Yanghee Lee Kechingot sófor goijjé dé héçe hókumotor dipartmentor torfóttu modot nogorónor zoriya sófor kamiyab no buli midiya ókkolottu lekér. Borma Bangladec dui decór mazé baza asé dé mosala ókkolor uore mocora goríbolla Bormar torfóttu hás nomainda aijja Bangladec zaibar asé. Mitin ibár moksódore Bormar torfóttu am báfe zahér nogoilleyó Bangladeci midiya ókkole Bormáttu nomainda zonor moksódot Rohingyar mamala ek nomborot asé buli hoi Bangladecór midiya ókkolot lekér. Bormar foreign ministryr torfóttu Bangladec nomainda zadde híbiye Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina, foreign minister adde foreign secretary Muhammad Shahidul Hok loi mitin goríbar asé. Oktoboror 9 tarikor baadolóti 50,000 foijjonto Rohingya Bangladec foóñiccé goi dé hítarare Bormát wafes loibolla Bangladece hoóat asé. Bormar military adde oinno force ókkole Rohingyar fara ókkolore sairó dhákottú gíri rakí zulum adde maiyafuaindóre burai gorédde híin boddac gorí nofari gelde ek háftar bútore 22,000 lóti Rohingya Arkan sári Bangladec foóñiccé goi buli UN-or riportot leikké. Oktoboror 9 tarikor baadolóti Bormar military ókkolor burai adde ottisar boddac gorí nofari aijja foijjonto 65,000 lóti Rohingya Arkan sári Bangladec sáhara loiyé buliyó riport híanot leikké. Uttor Arkanore Bormar force ókkole sairó dhákottú gíri rakí Rohingya ókkolore uácca tiracca maredde ottót Malaysiar kessú NGO ókkole hánor racon loi modot goittó zaibo hoódde híanore norukíbolla Bormar babote UN-or hás nomainda Said Hamid Albare gelde hailla Bormare hoiyé. Bormáttu Malaysiar dóloi ASEAN dec beggún loi ek dhoilla sólluk gora foribó buliyó Said Hamid Albare hoiyé. Bormar hókumotor force ókkole Rohingya ókkolore zulum goitté goitté Rohingya ókkolor gór duar foijjonto báñgi félai zulum gorér. Gelde macór lóti Arkanor foittó ekkán Rohingya fara ókkolottu mosóit, modorosa adde gór ókkol báñgi feladde asé. Gelde 7 tarikor din dinot 2 baze Cúdafarar Ongbolar gáñthittu BGB ókkol farat zai terfal adde plastik loi gíra di raikkél de thatthi adde gusólhána ókkol báñgi di moktob adde gór ókkol báñgi felaiyé buli farattu hoiyé. Bidecór hóbor. 2016-or Novemborot fincór loi felaiyé de Pakistanor furan Army Chief General Rahil Coriforé 30 nowán dec loi boinné de Arob Ettehadi fous ókkolor zimmadar banai diyé. Ettehadi fous íbaye Arob dec ókkolor amonor babote milizuli ham gorí duniyaittú atongwadi domai rakónor moksód loi Ettehadi fous íba banail. Gelde roibare fuk Siriyat Amerikar fous ókkole IS loi mukabela gorí homot 25 zon IS or membor mari felaiyé buli gelde hailla Amerikar ofisar ekzon adde halotoré saásita gorédde dhaiyot torfóttu hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.